Check it! Pour Eric qui a vu le drapeau jaune. S'il vous plaît, de la part des commissaires. Ici, stabilité au bon endroit pour l'ensemble de nos attrapeurs. Le dossier numéro 93, oh, la chute. La machine qui s'est mise complètement au travers. Avec la machine. Avec la machine donc, qui a fait un... C'est parti pour notre épisode. Incroyable. C'est parti pour la Colonie. Ça sort pour la batterie police. Aïe aïe aïe. À gauche et qui n'a pas fonctionné. En tout cas sur ce passage-là, et la chaîne qui a cassé Bien Proto qui là-bas, puisque je rappelle ce sont. Bon, et bien on réparait sa machine, en tout cas. Oui, confirmation, c'est bien la chaîne. Du côté de...
avec une option. Hop ça. Et qui s'est fait surprendre. Ça va être compliqué, il reste couché sous la moto. Avec une cabriolet à la carte.